Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Damang dainang nani haholongan di bagasan gorni anak ni Tuata Yesus Kristus. Adorang sotabu haido pe parminggota di bagasa pertikyanon. Jumolo tapasada roharo pikirata martangiak kita di bagasan rohat Tagalog. Amen. Tapuji Tuhata, mari demahita. Maros di roha hitam, Di bagasan guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di perbadia namano palangit dohot tanoon, amen. Patugijang ma tohang muna hamu alek akka harbangan, patugijang mahamu ale akka pitusian narobi, asabongot raja ni hamuliaon, ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jehovah nagugo jala ulubalang, Jehovah ulubalang di hamusuon. Patugijang matohang muna hamu ale akka harbangan, jala patugijang mahamu ale akka pitusian narobi, asabongot raja ni hamuliaoni, ise ulaning ibana, raja ni hamuliaoni, ima Jehovah sebaot, ibana do raja ni hamuliaoni, haleluya. Martangi ang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamata nami asahutad dahami hatuon nami na siyan hoy, pargugoy hami marhiti-hiti hatam, padaw masiyan hami nasapo da nalipe, say tugihon mahami tuak ka dalammu, asahutad dahami ho
penghanguluan nami, mangulu manang mate pehami, marhite-hite Yesus Tuhan Kristus anakmi. Amen. Hudul mahamuna. Tabigema ede puji-pujian sian punguan korina para rekamis.
Tapuji Tuhata, maredde hita. Tabigema hata ni debata songo patujolon di jamita di mingguta sadarion imana tersurat di sada Samuel 2 mamuka sian ayat sada saat rodi 10 songo nasomal tajahama margat tisoring anon di ayat na 10 rapi tamat jaha songo non ma hata ni debata dungi martangiang masihanna nin nama marolopolo marohaku mida Jehovah tibuldo tadukku di bagasa Jehovah nahir tapsi tutudo pamangaku dopa akka musuku ubahen nalas rohaku di pangurupi ommi dangarong nabadia tudosun Jehovah ai dangarong dukon niho jala dangarong partano batoan dukon ni debataku unang saydat datihamu manengane ngahon hagijangon unang ruar hata juga siapa mangamuna ai Jehovah do debatana puna akka parbinotoan jala ibana dumasing akka pabahenan marponggola do sior sni ulubalang jala marhobas hato garud do akka nang madate akka nalobian na say laut laho do masari si panganon jala akka narapar hian marlange-langge pola tubuan anak pitu na hol hian jala meros boti si torop anak hian Jehovah do mabunu dohot na panguluhon ibana patuaton tubanuatoru dohot panakokon muse Jehovah do namambahen pugos do mabahen mamora ibana do paijurhon laos ibana do patibulhon muse ibana pahehehon sian orbuk halak na tarjepol hian jala di patibul na pagosi sian gabo lao pahudulhon tulabung ni akan nasangap jala turpukon habangsa hamuliaon tunasida ai Jehovah do napuna akka ujahan ni tanoon jala di paojak di atas na hasianganon saina ramotanna do pak niakan na niasianna alai sai paredeponna do di bagasan hahulomon yanggo akka parjahati ai dada binahen ni hagugo sadiri marhuaso bawa saina tuduk do bahenon ni Jehovah hala akka namangalo ibana makuling ronggurna di badua gijang di atas nasida Jehovah manghuhum akka ujung ni tanaon sugut jala leononna hamuliaon tu rajana jala patipulonna sugut taduk ni Mesiasna olat nido sahatna martua ma hala akka nama tumangihon hata ni dibata nau piopsa jala namangulahosa amin tapuji tuat tatangihon ma puji-pujian sian kor ina Naomi
Tapuji Tuhata maredehita. Hurian ani haholongan di bagasan warni Tuata Yesus Kristus, di bagasan perdalanan ninguluta, di hari-hari akan naung tabulus, tung masay godangdo dosata, maradopo dong atta jolma, maradopo keluarga, lumobima nang diadopan ni Tuhani. Di bagasat tikyon, romahita siya nuduk ni roha tu adopan ni Tuhata, lau mangido hasisan ni dosa, jumulu mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Ama nami na di benua gijang di bagasan guar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pargogo na suhatu dosan sitop palangit dohot tano. Mula ni nasa hasitongan dohot hati goran. Lahu manguhumi nasa manusia. Rodo hami marsobatu adopamu manol soli dosa dohot pangalasion nami maradopon patikmu. Jojok dohami mangoloi ela-ela ni sibolis dohot bakko nami najati. Nata masih tutudo hona uhummu hami hobbar tu pangalasion nami. Alai namanol solido hami disude najat na hubain hami. Hubaheni rodo hami tu adopamu pasahatos saluhut hadirion nami. Dohot manol soli sude dosa nami. Asima roham di hami. Sesama sude dosa dohot pangalasion nami. Ale tod di purbadia. Sodangi marohanami jala pargugui mahami mangulaon khobar tulomo ni roham. Paima hujalohami hanguluan saliling nilileng na. Di bagasan pakaholongion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa.
Para siroha jala perdengan basa do Jahoba, labat terimas jala para siroha godang, dang dibahet tuhita hobbar tuakka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobbar tuakka hajahatota, songon asin ya mama tuakka anakna, asin rohani Jahoba diakka nama kabiari ibana, hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Kudul mahamuna. Tabagima ede pujian siap punguan kor paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhata, mari demahita. Tatangihon mahata ni debata, nagabiruhut tungulo na baru di bagasan mingkuta sadarion, imana tersurat di Roma 12 ayat 17 sahatro di sablalu, songonom mahata ni debata. Unang balosok kamu najat aloni najat, rikoti hamuma na dinggat di jolo ni halak saluhutna, molo tarbahen itap ni natarpatupa hamu, tiop hamu madame maradopon halak saluhutna olat nido saatna atong rak mangidugugu mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tuhatami. Amen. Tapuji tuhata mared de mahita. Aroha
Tahatidak ko maha porsiaw tay, songon dani hatidak ko ni dongata sa porsiaw di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehova, ido ama parguguna suatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi asyatur di perbadia, adorang sohaguguan. Ido tuhata, nama naon na bernit, di pangumuman ni Siladus, nama te tarpazal do ibana di hau pinor silang, jala tua tu tanom, namula mangulu di hari patuluhun, nama naik tu surgo, lau hudul di siamun di debata Jehova, amanai parguguna suatu dosani, di sima ibana, pangula sugot tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot namate. Au persea di tod di perbadia, jala arong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai namadok, mula mangulu do sugut ang ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tudul maam na. Tapi gema tabahan ni titing na masa di tonga-tonga ni huriatta di nasa mingguan. Salam, uriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan Guru Yesus Kristus, tabigima sa tokin, tabahan itikting namasan minggutta sa darion. Naparjolo, kobar tunang ditiktikon di minggu na salpu. Sa darion, di patupa huriatta do, pasahaton pakai natal tuaka, pangulan ni huriatta, aka ama do ina na mabalu, do akan na tua manang lansia nang danak na sumarama sumarina alani pinangidohonan non duk salpu hita mar minggu arian asa tok kita udul di bagasan aslas disima patu pauta namase napaduahon tikting parbugason parumah tanggaon parjolo do paduahon hari Jumat tanggal 22 Desember tahun 2020 maringanan di Gereja HKBP Moria. Majalo pasu-pasu parbogasom ma Dr. Joshua Terkelin Edward Simanjuntak. Anak niamata Dr. Pauline Simanjuntak SPA. Tubuh ninata Dr. Anda Sangapta Rita Beruginting. Namaringanan di Jalan Tembakau Raya nomor 2 Perumna Simalingkar. Anggota Jemaat GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk ke sektor 10 Sada. Do Orwana, Dr. Stefani Putri Jebua, Guru Niamata, Dr. Andus Bastian Jebua Nahinan, Tubuh Dinata Etin Damaris Marunduri, namaringanan di Jalan Supomo nomor 35 Mudik, Gunung Sitoli. Anggota Jemaat Katolik Paroki Santa Maria Bunda Para Bangsa Gunung Sitoli. Paduahon, tikting parjolo. Hari Jumat tanggal 12 Januari tahun 2024. Maringanan di GKPI Padang Bulan. Majalo pasu-pasu parbogasom ma Abednego Marpaung, anak niamata Togap Marpaung Nahinan, tubuh ni nata Situa Murniati Borusiahan, namaringanan di Jalan Bunga Cempaka Pasar Tulu, anggota Jemaat GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 5. Dot Orana, Meliana Sitanggang, Guru ni Amata Pentus Sitanggang, tubuh ni nata Megawati Sitinjak,
Namaringana di Desa Hutagalung, Kecamatan Harianboho, Kabupaten Samosir. Anggota Jemaat GKPI Hutagalung Resort Harianboho. Paupaton Padidion Nabadia tanggal 26 Desember tahun 2027 manang pesta Natal paduahon di Patupa Huriatta do Padidion Nabadia tuak dana nanang terdidi masuk pukul 10.30 Hobartusi pinangidon tuak natora sindak dana nanang terdidi asa di pabotohon tuak situa di sektorna manang mendaftar merhite situa di sektorna jala tanggal 21 Desember tahun 2027 manang hari Kamis masuk pukul 10 pitu di Patupa Huriatta do merguru tuak dana do natora sinana yang terdidi napalimahon di hari Minggu tanggal 24 Desember tahun 2027 hola 2 hari do hita marminggu manugot do arian. Anggo botari tabamay gabi persiapan lau manomu-nomu pesta Natal di Borngina masuk pukul 10 sia kita marpesta Natal. Jala Hobartusi hari Sabtu tanggal 27 Desember jam 5 botari di pamasa do general repetisi. Alani pinangido tu akan mengisi acara marliturgi manang nama doho di acarai asaro di hari Sabtu pukul 5 lau general repetisi. Napon-napon di hari Senin tanggal 25 Desember hari Natal Parjolo 2 hari dah kita masuk ye manang tiki pagi doho manugot doho arian holan manugot doho arian alai bolo Natal paduahon hari Selasa tanggal 26 bulan Desember holan masuk arian doho hita di hari Selasa pesta Natal paduahon. So ini mah tikting namasa di Huriatta lau manumu-nomu hatani tuhata marede itasian bukwede nomor 40 ayat sada do 5 do pitu. Damena sumurung sian Tuhata Yesus Kristus. Iba mengramo tiate-ate do pikiran muna, dinalau manangihon hatana. Amen. Kurian itu hata ni debata tuhita, di minggu apen na patuluhon, ima na nene sian Lukas bindusada, mamuka sian ayat 40b, 1 ayat 55. Laos pangido dita damang dok dena ngasamar gati soring ita manja jamitata di minggu apen na patuluhon. Lukas bindusada ayat 46b 1 ayat 55. Dipatimbul rohaku do Tuhani ayat 47. Maria ia doto dikumida dibatasi palua au.
Ai ditatap do haete kon ni naposo naon. Parhatuaon mau olat nyon marsundut-sundut. Ai habalgao do dibahit pargogoi tuau nabadia do guarnai. Ai marsundut-sundut do asini rohana midaka nama kabiari ibana. Hagogo do diulat toganai. Ini perserahkan diakan nagijang maroha. Akan nagugui di peijur dosian habang sanasida di pabangkit do akka na met-met. Nadinggan di pasuksuk ibarat tuaka namale jala akan nalobian hian rumar do di palau. Di painu-inu do Israel na posonai marningot asini rohanai. Mangihuton baga-bagana na tuaka. Tu si Abraham do hotu paparan na saling lilingna. Ido saat na salom. Salom. Jaka damang dok denang molotema manang jahani jamita tuhita tondikku pasangapon debata. Lemolo lembaga kita Indonesia ende puji-pujian di si Maria di mana tersurat sian Lukas bintu 2. Udah itu hata damang dok denang nahulungan di bagasan Kristus Tuhan. Nah, didok halak jolo marsitada nasa tubuh holong. Kalau nanti ki di Medanon nau baroma bahami Bui Marjamita di sontukar mimbar dot amang pendeta Dr. John Kitop Silitonga. Nah, saya pendeta Dharma D. Aritonang. Jadi D itu dermawanto, artinya orang yang berdermawan, bersosial. Nah, jadi orang Jawa ngasih nama saya dulu. Nah, baru SD ada nama itu, Dharma Dermawanto. Dulu masih dipanggil Sucok di Medan ya. Nah, besar di Medan ini kami GKP Gulugur Darat Medan. Jadi saya lahir di Medan, besar di Medan, dan anak GKP Gulugur Darat Medan. Orang tua itu Sintua R. Aritonang, Ibu Boru Hutapea. Dan diberikan Tuhan kami 3 orang anak. 1 perempuan, 2 laki-laki. Ini sudah pada mahasiswa. 1 masih tinggal di Bekasi. Karena saya baru pindah dari Bekasi ke Medan ini. Dan ditempatkan di Jemaat Khusus Parsauran Nauli. Nah, daerah Setiabudi dekat dari sini. Setiabudi. Nah, jadi 2 sama kami, 1 sekolah pendeta, 1 baru kuliah. Dan inang pendeta baru turnip. Jadi salam apen lah dari kami. Selamat apen. Urang gugu, selamat apen. Oleh tema di Jahoba. Diurian itu hata damang dok denang inaholongan di bagasan Kristus Tuhan. Di dok alak. Paima imahon ima na membosanton. Artinya orang bilang menunggu itu adalah waktu yang membosankan. Nah, jadi contoh kecil ya. Ini apen menantikan Tuhan Yesus. Napa 2 halion narotu portibion. Contoh kecil. Molo didongani akade inangon lau tu pasar manang tu pajak belanja. Nah, kaliling don, kaliling. Olan alani 1000 do tar menawar manur cabe, sudido dihaliangi pajaki, dihaliangi. Nah, habis itu tong do mulak tu par 3 nah olan alani 1000 moru argana, mulak musetusi. Jadi akama bosan paimahon. Nah, jadi molo hami ama membuat akadainangi tu pajak manang tu pasar, tu magoma di paima di kode kopi masada. Nah, padua tu magom mamar gojek. Ala zaman canggih sonari margrab. Daripada bosan paimahon. Alana oloma 2 jam 3 jam. Olan manuar gula mau pesa jam. Nah, jadi contoh kecil deh. Jadi sifat ahitala Kristen pahimon Kristus bosan. Nah, alaniah ala godang aka namasa di ngoluta.
akan namasa olan dua do lasti roha dohot aka abot ni roha aka paru kilon dot aka lasti roha. Nah, jadi bolo boya la Kristen manaoni damang dot denang sabar paimahon marbenget ni roha dapot nado hanguluan na pina rade ni debata ima hanguluan na saling lelengna ido apen paimahon haron Kristus padua halion baga-baga ngadilion debata tuita Mesia si palua imajamita sonari inana Maria eden de pujian ni si Maria minik piket artina marlas ni roha si Maria ala baga-baga na pinasa ni debata tu bangso Israel 5.000 tahun nasalpu marite-ite aka pandurirang Yesaya, Zakaria, Jeremia, satu Mika, ikut tubuh do Mesias, sian bortean ni si Maria. Amin. Nah, ale malas roha do ibana kadamang dok denang. Ola membegi hata ni di bata marite ite surusuruan. Dang naman cua ibana. Molo tradisi ni halak Yahudi, molo satabita damang dok denang, molo anak boru, anak darah, topuma dengan pamatang, di boto nasi deh, ona rajam do, ona danggur dok batu, didangguri saat tuna mate, ima molo hukum tradisi Yahudi. Nah, jadi asa unang hona hukum tradisi Yahudi manang halak Yahudi si Maria nggak langsung dipaingot debata tunanganna manang donganna si Joseph marite suruan unang pasirang si Maria nagabi-gabian sian tondi ni debata dui unang pasirang ibana nasian debata dui tondi nasian debata tubuh masih palua sian ibana nggak langsung dipaingot. Nggak langsung dipaingot, mari tete nipi. Asa unang di pasirang, dok dipadau si Joseph si Maria. Gabi pibana nasian di batadi. Beda dok si Elkana. Manang si Elizabeth, dok si Hana. Sian hadagingon doi akadainang. Hana, molo secara ya perdagingon biologis. Satabihita kadainang dang boy itu budak danak siani namandul dosihana ale mangangguki ibana tu debata martangiang ibana di bagas jon debata manatak matuhani siang badua gijang dibereng angguk manang tangis di sihana dok tuhani do dapok mun ma na di bagasan pangidomi manang tangyang mi. Jadi marpadan do sihana. Molilio ko tuhau Tuhan sada anak bawa. Upaleo do tu ibana, tuho ibana. Na tubuh sian borteaku. Jadi pada na dingot do inang. Dingot do. Tubuh maise si Samuel. Na pinaleo ni debata. Jabe dibaen panurirang si Samuel warna lima Samuel nasian debatadi ale secara perdagingon dang naton di narosian debata nah termasuk musesi ise si Elizabeth nah secara perdagingon bawa dona tubuh tiki masiaolan pajupang si Elizabeth do si Maria bergerak do si bioni manang pese na dong di si bioni si Elizabeth na pasangapon si Maria naman dok tapuji ma Tuhani puji ma debata aro Mesia si palua marite si Maria jadi molo si Johannes nangpe secara umur tua sian si Tuhan Yesus nah sian si Maria Yesus ale molo secara pertundion napa radion dalan do ibana
Nah membuka jalan dolau pasangapun Tuhani. Nah merintis jalan untuk yang menyatakan kedatangan keselamatan. Yesus dosi palua. Nah tubuh sian si Maria. Sasetong na molo jamita sonari minggu apenon bis boydo amang inang gabi jamita ni Natal tuita. Nah apen patuluhon ende pujian ni si Maria. Nah marsangak maguar di bata ala marite ite si Maria ma tubuh si palua. Jadi tua do Yesus molo secara pertundion. Aku ada sebelum Abraham, ada ngado ngau. Sebelum tubuh ni si Abraham. Sampai secara perdagingon si Yohanes padidi tua umurna. Nah, odo na di dok damang dok denang hahomion ni debata. Rahasia Tuhan luar biasa. Ya Tuhan pakai 3 ibu ini dalam perjanjian lama, Hana, perjanjian baru, ya Elizabeth, dan kemudian si Maria untuk jalan keselamatan itu. Nah, dipasangap dipapuji si Hana do si Elizabeth do si Maria do debata. Oma ende puji-pujian mas marlas roha ibana ala roh Tuhani marite ite si Maria. Naik ke manubuhon Tuhan Yesus Kristus. Udah dituhata damang dok denang nahulungan di bagasan Kristuhan. Marlas ni roha tondikku pasangapon debata. Molo sukuk kamu damang dok denang. Boido dipuji hamu inang parari Selasa do manang parari Kamis. Parari Kamis do Naomi akaina nama balu. Boido dipuji ho Tuhan manang debatata si palua moloro akahabok ni roha di ho. Boido manang tau. Terlalu ketat wajah ibu-ibu ini. Pakodaku pikiran nah. Apa ende ni Naomi nakin mace bagak do. Nah ina Naomi dang boy ganggu do liluho. Nah dang boy ganggu do liluho. Itu kalimat anak kini nang. Itu manang tau. Nah itu jadi molo boynya kan Naomi ikon segar majo. Nah nampak kita tubuh ini ya kayak inang dah kapari Kamis muse jangan ketat kali wajah itu. Dipuji diedehon si Maria do debata. Las rohana alasan ibana do tubuh si palua amen. Upuji ho Tuhan. Nampe gudang akaparu kilon diau. Nampe habok rohaku. Gudang akasih taonon. Ale upuji doho Tuhan, ale hodo debata si palua, na palua nau sian nasa gogoton, sian dosa do amatean, amin. Hodo inang, jadi jangan terlalu ketat lah muka itu ya. Nah itu nyanyian orang inang yang saya catat tadi, dang boy ganggu do liluho. Nah jadi molo Yesus mandongani ho. Dang boy ganggu do liluho molo Tuhan Yesus mandongani ho. Dang boy ganggu hita damang do denang. Sudir wasti tuata do naposo bulung unang ganggu roham. Molo Tuhan Yesus do ngamu ise do alom. Dang ado. Nah itu. Nasipata pagodaku hita marpikir. Nga gabe tubuh ma pandelean. Nabuado tuhaku. Upasikola dak danakon. Tu Jakarta. Di UI. Asa gabe jolma. Ape dang natamat. Parumain donaro. Nabuado Tuhan. Bagi aku. Ape omak nisipoltakan. Sarjana gelengna. Hukum laut. Luar sada. Ape anakku Tuhan. Dang natamat justru parumain donaro 7 tahun ma kuliah dang natamat mahasiswa abadi ape Roma membuat calon parumain stres mah hoinang stres mah disi mudah-mudahan dang adong kita songoni teh nah adong do songoni anakmu inang asa uben bertobat
Nah, dong ate. Ada anak-anak mahasiswa di sini. Jangan kalian bawa ya yang laki-laki calon parumain, bawalah sarjana kalian itu supaya bekerja, ya. Jangan bawa calon hela. Bawalah sarjanamu itu yang sudah dikasih S1 itu. Lu jadu na tuwe pasikolahon. Alay gabi tangis ibana, terpaksa mah babaenon. Aro ngadi luahon. Nah, sampai marsa ibana letong las rohana, adong dongan na lima parumain na. Nah, molo memang betul kita marnasi roha, memuji Tuhan, mangedehon Tuhan, talu do sudah akan masa inang. Lam porseaho tu Tuhani, lam godang do akar ropang uncunan, si taonon, cobaan. Kayu, semakin tinggi batang kayu itu, semakin banyak angin yang datang menerpa. Kalau nggak kuat batang kayu itu sampai akarnya, dia akan patah. Molodak kuat to inang, amang. Manau nakana masa sonari. Polo maho di bagasan pandelian. Tangis maho marsak. Airna marsait maho inang. Sampai dokon jolma ala namasa di hodang manau no di bagasan Kristus. Tulu esma di hoinang. Dang na doktor parjolo stres maho. Napa dua hon inang stroke maho. Di kursi roda maho. Napa tuluhon stop maho mate al-Fatihah. Innaillahi wa innaillahi rojiun. Nah, dang ada gunana. Jadi kompor sia hita. Olan di batado na paluo nau. Nang penamasa diau. Adong buah-buah suruh-suruhan tu si Maria lasro aku. Mancalo. Ikong gabian tu si Maria. Tubuh Yesus ya di bana. Moladong namasa diau. Posto roh aku. Tuhan ido dong aku. Di palua doau. Di panako doau sian na mekmen. Di patipu doau. Akan agijang roa di patoru do. Imana tarsura sonari. Jadi inang, amang, jangan putus asa di situasi apapun, ya harus percaya kepada Tuhan. Tuhan akan melepaskan. Nah, supaya jangan terlalu tegang kali kita ini, urat saraf kita ini tegang, dari rumah tensi kita 120, di jalan macet 140, di gereja jadi naik 180 tensimu karena melihat situasi yang tegang. Lebih bagus tenangkan jiwamu, nyanyi kita. Ikon Yesus dodong aku. Parende song leader, pemain musik nomor 3 opak pitu opak tahe. Mana nomor 3 inang? Nomor 3 ete opak pitu opak do. Ayo mah so diboto akade inangon do. Nah, coba jauh buka jodah. Opat pitu opat urasai. Nah, ikon Yesus dodong aku. 2 ayat mate hendehon. Ya. Hendehon ma. Ikon Yesus dodong aku. Salah kuliludo. Rapon Yesus boya mona talolo suinaro dang mabiarau disi Tuhan Yesus dongake saeho tono ku Yesus olo aku namai ikon Yesus dodong aku molo marsi tahunan ikon Yesus dodong aku molo marsi tahunan kuibana tinggalkon nasana pasora tau dang mabiarau disi dang mabiarau disi Tuhan Yesus dong
damai. Ikon Yesus dodong aku. Manangape na masa diau, ikon Yesus dodong aku. Gajang pe umurmu ina ngalani Tuhan Yesus to. Dan ngalani obat na dipangako. Gateng pe ho amang, dan ngalani hepengmu, ngalani Tuhan Yesus to. Bagak ko inang. Nah, para hari Kamis do diakadai nang sude. Dan ngalani makeupmu, na hargai daong. Molo dasar roa-roa do. Molo dasar bagak-bagak do. Alani Tuhan Yesus. Nah, adong do sukun hea sadama. Bereng tu akadai nang dison. Isi dodong bagak akadai nang onu dokon. Jadi dokon nasida omak disipolan. Inata disipolan. Memang kelewat doho inata disipolan do bereng-bereng kok. Molo au na walapi do na bagak diau. Amin. Idai nang. Jadi unang bereng amang akan asingi. Na ijabui ma bereng. Nate? Amin amang. Nah, macam baga ado nakin ende ni korni narwasu tahe narwasu tahe sabuka jo. Nah, sada ende pujian na luar biasa narwastu dingolukon pakai mau Tuhan sitidangi hatami. Nah, dingolukon pakai mau Tuhan sitindangi hatami. Unang holan hatamang. Nang holan hata. NDI komar parbuedo narwasu. Gamang dingoluku pakai mau Tuhan gabi sitindangi hatami. Ale molo saya marbadai hamu di jabudang toho narwasu. Molo martokar hamu akadai nangido akadamang dang toho narwasu. Dang sitindangi hatani Tuhan. Ale si bain haga aurong do. Nah gay partutukon ate amang profesor nami. Itu amang kan. Nah, mau jabu saya marbadai ya dong pasu-pasu amang. Amang profesor. Dia do profesoron. Mau dijabu marbadai ita. Nah, suami istri bertengkar di rumah, ada berkat. Ada berkat amang. Tahu do pasu-pasu. Nah, kalau di rumah damai, seperti Tuhan yang datang bawa damai tengah-tengah dunia ini, tanpa pasu-pasu hoina. Nah, wajahmu pun tidak ketat. Dagingmu tidak tambah kurus. Sementara suamimu tambah gemuk, dia sering kelapo, senang-senang, kau tambah kurus. Nah, artinya ya sama-sama lah gemuk, sama-sama susah, sama-sama kering. Jangan suamimu gemuk, kau kurus. Mateho, mangolimu seibanan non. Betul, jaga akainai. Jangan mau dibawa perasaan. Sitindangi hatami. Pakai au Tuhan, margogo siantondim sitindangi hatam. Artinya damai Tuhan adalah di tengah keluarga itu, baik di narwascu. Ate amang inang, saya masih bagak do bereng inang do tamang. Nah bagak ma bohimuna bagak ma tondimuna. Amin. Nah itu yang marlasi roha, mangede-ede yang pujian tu debata. Ede ni semaria las rohana. Nah, ala baga-baga na siyan dibatay kong saus siyan ibana. Jadi unang ulan tiap hari Minggu Doto inang pari Kamis. Tiap hari marende maho. Dungo jam 5 pagi marende ho. Amin. Ada kaya dungo pagi on. Jam 10 daw dungo rason. Japi ka dungo ina. Ini dia pasti ada tidak bangun jam 5 pagi. Ala palo jauh arisan. Nah, gabe renges semak didungoi jam 10. Toho menang daung. Daung. Puji Tuhan narwastu waduh amang. Inang dijabu molomodom dungo do jam 5 pagi amang. Tunggu do amang. Manang hamu do naso dungo. Nah, jadi ya puji Tuhan sebelum martahuak akapidong manang manu kita puji Tuhan sebelum matahari terbit puji Tuhan edehoma debata di bagas ngelum pasaat mabaritai di tengah-tengah ni keluargam marwadami ma kelas roha ala nunga di palua debatahi ta 2000 tahun nasalpu mari tehite Kristuhan nasonari tapai mahon Kristus.
Paimaon Tuhan. Nah, napa dua halihon. Jadi na dipangido tolak Kristen di minggu apenon damang dok denang. Iko satia maho. Paimahon Kristus dai koro pasti datang kedua kalinya. Paungkapon bindu 2 ayat 10b dia tahun. Saya berjumau rasi rasa mate dungi ulion matuho tupal hanguluan. Setia langkau sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Ini anak-anak muda ketat kali wajahnya. Segar dulu wajah kalian itu. Hari Apen ketiga ini. Manomu nomu haroran Kristus. Di bagasan lasni roha. Tondiku pasangapon di bata. Ya, seluruh tubuhku ini bukan hati dan jiwaku aja. Semua tubuhku ini memuji Tuhan. Puji ma de bata. Puji ma Tuhani. Di bagasan ngulum. Nah ini sering dikatakan oleh, ya, kita buka dulu kitab kita dulu ya, supaya kita baca firman Tuhan. Ya, di dalam kitab Wahyu, manang pangungkapon bindu 14 ayat 7. Coba jadi buka kitab ini. Pangungkapon bindu 14 ayat 7. Ya dapat ambang ginang? Nunga? Tabuka joda mal nunga dapat rapta jahama gogoma suarana mandok jala ainunga sombahamu ma ibana jangan dong suara ta namale dohita 12 kurang ngamale kon gogo do ita manjana tarsura asa tarbegi ban wagijang rataja pangkapom du saplo pae pitu gogo ma suarana mandok amen bikosongoni do kon gogo do makatahon hatani Tuhan. Gogo maswarana mandok siang bandok gijang. Biari hamuma di bata jala pasangap ma ibana. Olanido maka biari di bata pasangap ma ibana. Edehoma ende pujian tu di bata. Marla siroa maho didongani Tuhan doho terpasu-pasu doho alana sian ibana doha nguluan di bagasang Kristus doha nguluan ni jala danga dong na satu ama moloso maritehiti Tuhan Yesus Kristus ido dokma ido ajaran yala Kristen amanginang dokko matua kapino parta nang gabi manimbil ho sian dalani Tuhani nah nang peadong jabatanmu unang gabi tinggal Kristus manang di paswada ho haluoni molo dapokmu perokapmu manang calon istri calon suami ikon sapor siaon amin. Ya, danga dong haluao nasing, manang goar nasing na boy paluahon, holan Tuhan Yesus Kristus. Tarsurat doi amanginang, ya, di bagasan surat ni si Yohanes, bindu 14 ayat onom. Gabe do Yesus matu ibana, au do dalani do asitongan, dot anguluan, dang adong nasa tuamai iya so marite ite. Jaha majo inang Naomi jo songon naneng modo minangon bereng. Nah jaha jo inang Naomi Yohanes 10 ayat onom. Tuhan Yesus do dalan tu surgoi hanguluan. Di luar ni Tuhan Yesus dang adong haluao ninang. Hataon tu pinoparmu. Asa unang gabe manimbil sian dalan ni Tuhan. Unang gabe lau tu nasing. Alani boru-boru, alani bawa, alani karejo. Gabe di paswada haluao ni. Yesus narosi palua. Yohanes bidu 14 ayat onom. Gogo madok Naomi jo. Sada anga membuka kitab Muse Bibil. Sada 2 tolu. Amin inang. Amin. Ibana do, molo matua dolo peho inang asa tu surgu, molo porsiaho tu Tuhan, amin inang.
Amin. Imbana do dalan hanguluan. Dang adong satu amai molo soma di titiau. Nang peacit ita la Kristen. Budang akan masa. Molo pe bersaing ita dia kada dana na poso bulung. Molo Kristen ho persaingan berat. Lah membuat pegawai negeri manang BUMN do akan asing di perusahaan. Tetap imanmu pertahankan. Ya, pertahankan imanmu. Oh Kristen down. Ale molo porsiaho nakko doho dipanaik Tuhan itu on tetap di son. Ale molo so porsiaho ala ni portibion manang isap-isap di portibion. Tuhan akan merendahkanmu. Itunya maksud khotbah ini yang mau dikatakan itu. Dipuji Tuhan itunya si Maria dan jelas dikatakan dalam firman Tuhan ini ya. Dikatakan di ayat 52. Akan agogui di paijur dosian habang sanasida. Di pabangkit do akana na met ima ayat 5. Jangan takut bersaing. Unang mabiar ho di persaingan apapun. Di pabangkit do di bata akana met akana porsea tu Tuhan Yesus. Dapot na do na di bagasan rohani sida. Tarpasu-pasu do. Akadak danak naolo satia tu di bata. Akana tua-tua. Tarpasu-pasu gajang umurmu gabi nanula sinura kapinahan di padao hos yang parmarando akasait ala debatado si palua. Amin. Amin. Gak ada aminnya. Amin. Iyalah harus semangat lah bilang amin supaya dengarkan Tuhan ya, bukan karena kekuatanmu tapi karena Tuhan, bukan karena obat yang kau makan bisa engkau sehat inang, tapi karena Tuhan. Karena Tuhan semua. Alani di mata ina. Tang alani gogota. Boy ho marumur sonari 80 tahun. Alani di batadi. Boy ho marumur sonari 75 tahun alani di batadi. Molo ni alani obat terbatas tuh ya mang. Molo 55 tahun umurmu habis be. Nah saya baru mengubur yang meninggal umur 95 tahun. Baru tobing jemaat GKP Parsaron Nauli. Memang sudah nggak tahan lagi dia. Terakhir diterimanya perjamuan kudus 2 hari kemudian meninggal. Gak tahan lagi tubuhnya menerima. Sudah 95 tahun. Gak kuat dia lagi secara daging. Dia harus kembali kepada Tuhan. Nah itu semua karena Tuhan. Molo tabiring zaman sonari. Akaina namalas orang tiap hari goput. Nah akhirnya suamina pedangkan jang umurna. Alani goputido. Bahan kimia itu masak lah kau inang di rumah. Supaya kami senang, bisa berterima kasih setiap inang masak. Mulai ateda umak poltak. Jangan jadi orang kami bilang terima kasih dek ya, besok kami datang lagi. Bahaya itu. Nah, itu membuat kita panjang umur. Ate amang. Todo amang? Manglop pado inang dijabu. Nasugutan manglop pado. Esangono mabiar do sudion. Mabiar do. Allah sana maila. Apa yang mengelopa kan itu. Nah karena pagi gereja sempat lagi, siang juga gereja bertugas. Jadi daripada malu suku-suku namang pandita itu amang. Jadi kalau puji Tuhan lah kalau mengelopa. Amin. Nah itu artinya orang yang bersuka cita. Nah kalau ibu tidak bersuka cita, apa yang kau masak itu asin. Bah, betul manang daun inang. Mar bete-bete ho manglopa idahan manang juhud manang ikan inang masak sambal-sambal asin atau tidak? Asin. Gak tahu 1 sendok jadi 2 sendok garam itu membunuh itu namanya itu. Jadi jangan masak itu ibu-ibu mar bete-bete. Olan nalop padu karejokku di bekok dang boyau senang. Tiap hari mau tenang. Jangan ibu-ibu muda, jangan ya. Jangan biarkan dirimu terbawa. Nah, zaman sekarang ini sibuk engkau dengan HP-mu. Nah, ya TikTokmu itu buang, itu nggak ada gunanya. Nah, itu apa ibu-ibu muda TikTok merapi-api? Masaklah di rumah, tenang, segar. Suami pun senang nggak pergi ke rumah makan si Inem sana. Kan itu, ya ibu ya. Yang muda, yang tua, ya istirahatlah dulu. Jangan capek kali, ada paruh main, ya ada boru di rumah. Nah itu, saya dari sejak kecil pandai masak inang.
Ya, inang pendeta misalnya pergi ke Siantar, sebulan atau 2 bulan pun saya tetap hidup karena saya pintar masak. Bukan membanggakan diri. Mau masak apa saya bisa, arsik pun bisa, kecap pun bisa, mau gulai pun bisa. Saya bisa masak, diajari mama itu dulu waktu kecil. Nah, karena dulu saya anak paling bontot, tapi ada adik 2 lagi. Jadi senang saya bantu-bantu orang tua itu masak. Jadi dimanapun saya tetap bisa masak. Nah, iya. Saya pernah bawa bapak ke Sopo Agape, saya lihat masak nasi pun kering. Gak tahu, jadi kasihan saya. Jangan lamang. Nasi pun malalah, baru kering. Gimana ini? Baru ikan pun tak bisa mereka masak. Nah, akhirnya saya sendiri terjun. Waktu saya di Wahidin dulu pendeta. Nah, itulah artinya, inilah sukacita sebenarnya. Jangan bawakan dirimu terlelap dengan dunia ini. Ini membuat kita lupa kepada kita sebenarnya. Mana lebih enak inang? Masakan inang di rumah atau digojekkan dari rumah makan? Kamu masak di rumah lah. Nah, saya mau katakan itu supaya kita bersukacita menunggu Tuhan Yesus ya. Ya, sebagai seorang ibu masaklah di rumah. Sebagai seorang bapak jangan pelit di rumah. Dompetmu bertobatlah untuk ibu-ibu. Jangan rokokmu yang perbanyak, lapomu perbanyak. Kasih anak, kasih istrimu, las rohana dan las rohaminang dan tambah cinta. Amat tambung tutuh. Tahu? Naomi ini. Tambah cinta inang, berbunga-bunga inang, berbunga-bunga. Lihat itu amang, Ibu Naomi udah overdosis ini. Sudah gak ada lagi aletnya. Gak bisa lagi cari yang lain ya. Sampai mati ya. Walaupun cantik inang Naomi, tapi itu sudahlah, jangan buat susah lagi. Nah, tetaplah dengan nyanyi kalian itu inang ya. Oleh inang. Oh inang ini curiga saya. Jangan ya. Oke, jadi tetaplah. Artinya itulah yang diminta Tuhan, bersukacita aja. Gak usah banyak kali mau kita pikirkan. Neng salpu do portibio, neng rodo Tuhan ini. Nang peolan di batano botosa. Jadi kita ini tetap aja puji Tuhan. Jangan terlalu banyak kali memikirkan. Karena dalam tubuh kita ini, kalau kita sehat, sehat pikiran kita. Amin. Amin inang amang. Sehat dululah pikiran kita. Baru tubuh kita sehat. Nah kalau tubuh kita sakit, makin sakit lagi pikiran kita nanti. Gak panjang umurmu amang inang. Allah manon al-fatihah. Satokin. Nah, untuk itu maka tetaplah bersukacita seperti si Maria. Edehon madibata di bagas golum. Puji ma Tuhan. Nah, pagi-pagi puji Tuhan, siang puji Tuhan, malam puji Tuhan. Hingga berkat berkelimpahan bagi semua Bapak Ibu yang hadir pada saat ini. Cuma Tuhan yang memberkati kita, enggak ada yang lain. Ya. Belum tentu kemewahan kita itu membuat kita senang. Belum tentu titel kita ini sampai profesor pun belum tentu buat kita senang. Karena banyak sekali cobaan di dunia ini. Anak-anak Tuhan tidak bisa tenang. Tapi kalau dia takut akan Tuhan, dihabiari do di bata, dapat nado pasu-pasu di portibion, heduan dapat namu se pasu-pasu di surga sonangani. Amin inang? Iya. Untuk itu kita nyanyi dulu 227 parmusik nami. Nah, dari Jakarta ke Medan agak beda. Nah, 22 pitu ama. Kalau nggak salah apa itu judulnya? Yesus. Yesus ngolumi. Nah, ayo song leader berdirilah song leader. Mana song leadernya? Iya, semangat. Nanti saya aminkan udah jam berapa ini supaya bisa makan siang ya. Ya. Ngolumi toniku ono aporo saki gok diho nama gok diho nama diriku rodina lantakas mapatuduon lantakas
Dapoton asini rohado halak na porsia tu Tuhan Yesus. Songon si Maria. Amin martang yang maita. Molyate mamang pardingam basa. Ala toktong ho mandungani hami aliamang. Mangalon na ipason daging nanton di tuhami sa tusadarion. Boy hami marpungo aliamang di bagas curum. Maka ruasmu. Mamuji guarmu na badiyai. Bay ma ende de pujian nami aliamang gabi sangap di guarmu di surgo asonangani. Nunga taruli hami amang di hatam. Na pinasaat ina posom. Marite-hite surat ni si Lukas. Dalam marlas ni rohado si Maria. Alasyan ibana do tubuh si palua. Edehon do ende puji-pujian. Gabi-gabi ado ibana sian tondi porbadia. Toktong marlasi roha tondi. Ale amang paringan bahasa pasu-pasu mami salutna. Dongani makaruasmu. EKP padang bulanon ale amang. Leon matunasida ipason daginan tondi. Padau sian akaparmaran. Gabi nanula sinur sudia kapinan. Anak na satia tu debata. Anak na burjo. Anak na mangoloi hatam. Na makaholongi na tutuana. Dot anak na marbisuk. Dapotan gabi sian ho aliamang. Pasu-pasu salut na sudiaka pinopar nami na pinasatmu tuhami ali Tuhan. O matoktong mang leon gogo di nasida. Bisuk di nasida. Apistaran tu nasida haipason. Manang di dia pe anak nami. Tano parserakan do di jolon nami. Toktong ma dongani. Pasu-pasu masudia kaparadom. EKP padang bulan ini ale Tuhan. Leoman tu nasida gabi na niuna sinur sudia kapinahan. Gajang maka umur nasida. Padau siang parmaran. Leon roa damai tonga-tongani akaparadom. Asa mardame sonang nasida Tuhan. Songon ho sibuan damai di tonga-tongani portibion. Marroa damai nasida. Lau memajuhon. Lau babakiton aporsiaon ya karuasmu. Lamar tambah-tambah ma godang jol mana porsea. Dok lantang ma porsiaon ya karuasmu. Molo di bagasan hadameon sudi aka paradom Tuhan. Saat do barita nauli. Songon ende aka narwasu nakin. Marhiti edei di hatahon. Gabi parbarita nauli nasida. Siati dakon hatami. Di tengah-tengah ni ngolu nasida. Pasu-pasu masalut na karuas mo aliamang. Tongani manasida. Mulyate ma amang paringkan basa. Jol ma pardosa na godang duhami ale bedia doang goho. Asima roham ale Tuhan. Sesama dosa nami na godangi. Asaw na mangambati akasiasi na pinasat mo tuhami. Di bagasan Kristus Tuhan. Tangihom ma tangiang namion. Amen. Tapuji Tuhan ta marende hita sian bukende nomor 14 ayat 1 ayat 2. Puji hamu Jehovah tutu. Puji hamu Tapasa mapeliata tu debata
ayat pelihata di minggu apen na patuluhon di mana nenek sampai Salmen bintu 50 ayat 20 manangisi na mamelehon hamulatehon ido na pasangapau dalam membain lapang asa upatuduhon di ibana hatuon ni debata amen tapas sasama. jongjong mahita sa luhut na. Tatangya ko ma pelata tujulan di bata martangyang mahita. Ali di bata manami na di benua gijang. O doharoroan ni salu silan leon na dinggan. Jalamual na saulibasa na moliutus. Usomban hami masya na leon mitu hami pilan nami tuho. Molotungadong tar sombon hami tuho. Nasyan tangan muhian daw jalo hami. Ayah hama hami. Umbay na tar leon hami manang tuho. Asi maroham jalo ma pelian namihon gabi wap na utso si jolom pasu jala ramoti asong pakai hami pilihan hon patimbulo na rajon tonga ni uriamdo di portibion buhay maruan hami marite hite tondim asalam tanda hami godang ni silen leon mi di hami asalam girgir hami mandok mulyate tuho marite hite Yesus Kristus Tuhan nami amen.
Adigona tupo Gesù andame tu potevi io dammi miei, oh Gesù, sangat poni debata, dame malido, las diro ani debata, ajolma, on Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya ro maharajamu, saya saut malomoni roham di Banua Tongon Songona di Banua Gijang. Beliau matuhami sadarin hangulu siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Ai ho dona apuna ara jao do ahu go rodeha mulak mahamu di bagasan dame, jalo ma pasu-pasu sian debata, di pasu-pasu jal ramoti Tuhan debata mahamu, di sodakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu, jalasi marohana mindahamu, di dopakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu, jale pasorhon madamena tuton di munabe. Amin. Salam. Horas. Selama apen. Kadang suarana. Selama apen. Horas. Tuhan Yesus berkati.